bonjour ou bonsoir. Nous allons lire les informations de la coordination UFDG Amérique du Nord. Chers sympathisants, militants et responsables de l'Union des forces démocratiques de Guinée, UFDG, la coordination des fédérations UFDG Amérique du Nord, c'est-à-dire les États-Unis et le Canada, a le plaisir de porter à la connaissance de la communauté guinéenne en particulier et africaine en général du séjour aux États-Unis d'Amérique de son Excellence Cellou Dalein Diallo, président de l'Union des forces démocratiques de Guinée, sur l'invitation du Parti démocratique, à assister à la convention de l'investiture de Kamala Harris et de Tim Walz, respectivement candidats au poste de président et de vice-président des États-Unis. Cette cérémonie aura lieu à Chicago du 19 au 22 août 2024. En marge de ce séjour de travail de notre président, la coordination des fédérations de l'UFDG organise des meetings géants où notre président s'adressera à nos militants, compatriotes et à la communauté africaine sur la situation économique, sociale et politique qui prévaut dans notre chère Guinée. À Chicago, le mardi 20 août, à partir de 17 heures, 5 p.m., à l'adresse 5300 West Touhy Avenue, Skokie, l'Illinois, le zip code, c'est 60077. À New York, le dimanche 25 août, de 14 heures à 21 heures. Adresse 800 East Gunhill Road, Bronx. Nous appelons directement ici les vaillants militants, sympathisants et responsables de notre grand parti, mais aussi à l'ensemble des forces vives de Guinée, nos concitoyens et toute la diaspora africaine pour une mobilisation massive. Nous comptons faire de ces événements des moments mémorables dans notre combat pour le retour à l'ordre constitutionnel qui mettra fin à la transition en Guinée le 31 décembre 2024 au plus tard. La coordination des fédérations UFDG de l'Amérique du Nord, USA, Canada. Merci, c'était ça l'information et était là votre bien-aimé Tidiane la Puissance. Awa haray jama musidal guinéen ko woni e nder Amérique on ɗo, haray on jentike ko fii ndu ardu président Cellou Dalein Diallo e leydi Amérique ɗo. Ko ngal nelal mi yottin ɗo jooni ka ɗemngal français, haray ko coordination e fédération ji ɗin Amérique Nord on nga fow, ɗo anndi ɗum ko fédération ji 14. Ɗum ko ɗiɗi 12 wonɗi États-Unis ɗo, e ɗiɗi wonɗi ɗin Canada, haray ko kamɓe anndini jama on de wonandema, e ɗon anndi président Cellou no duwa seenaade ka men ga, déjà ɓe hewti ka leydi men ga, haray e ɓe mari tumbondiral molanangal kamɓe ɓe démocrate ɓe, ɓe invita e o convention maɓɓe waɗoowo e leydi Chicago. Ɓawto ɗum non haray e coordination fédération ji ɗin ga fow, haray no décidi organisangol ɗe meeting ji jani. Ɗum non haray ko militant e sympathisant parti on e communauté guinéen on fow e africain ɓe ɓen fow, ɓaleeɓe wonɓe ɓen ɗo ɗen tawata ko yurɓe hella ka men, ko fop noddita e ɗin meeting ji ɗon ɗiɗi. Wano ara non on jentike no yewtira ɗon non, haray ɗum non ko Chicago waɗata, e ɗum ko talaata ñande 20 août 2024. Ƴettanden ma 5 p.m., haray programme on fuɗɗoto. Adresse on ɗon suti ɗon no hokka hoore vidéo ɗo. E kadi arta New York, programme New York on ko dimanche 25 août 2024, ƴettanden ma 14 heures on haa 21 heures. Haray non ɗum non ko Gunhill watta, ɗum ko 800 East Gunhill Road, Bronx. Haray jama on no sabba, jama on fop no noddita fii sembingol muran ɗum. Ɓay ɗon anndi Cellou Dalein Diallo wonaa sama kala. Adunalla on fop no teddini fii maɓɓe. Ko ma enen kadi Guinéen, Africain, waɗen ɓantal e maɓɓe. Toroɗen Allah yo ɓe ardo Guinée fii moƴƴere Guinéen fow. Haray ko nde yewtere mi arno yottingol ɗo, Tidiane la Puissance, giɗo mon on.